Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere e 2 tau i muri mai i te putanga o te pūrongo nā te kōmiti pūwherowhero i tuhi e pā ana ki te tūkinotanga i roto i ngā whare tamariki pani o te kāwanatanga i ngā tau o mua. Kua hoki anō ngā mōrehu o taua tūkinotanga ki te whare pāremata ki te tono taikaha nei kei hea te whakatinanatanga o ngā tūtohinga o taua pūrongo. Ana, ka whakawhiti atu ki te Whare Pāremata ki te kōrero ki a Willie Jackson mō ngā kaupapa tōrangapū o te wā, ā, kua rāpoi atu ngā kaiārahi ā-iwi o Te Hiku o te Ika ki te Whare Pāremata, ana, ki te āta hāpai i te taumata rangatira e kīia nei ko Te Hiku Social Accord. Nō reira, kei aku rangatira motuhenga hūri noa i te motu, tēnā koutou katoa. E 2 tau kua hipa i te putanga mai o te pūrongo nā te kōmiti pūwherowhero i tuhi e pā ana ki te tūkinotanga i roto i ngā whare tamariki pani o te kāwanatanga i ngā tau o mua, Kua hoki anō ngā morehu o taua tūkinotanga ki te Pāremata, ki te tono taikaha nei kei hea te whakatinanatanga o ngā tūtohinga o taua pūrongo. I tuku putiputi rātou ki ngā kaitōrangapū, ā, ko ngā putiputi nei nō ngā whare me ngā wāhi i tū ai te tūkinotanga, kia maumahara pū ai ngā kaitōrangapū o te wā ki te kino i pā ki ngā morehu, me te haepapa nui kei runga i ngā kaitōrangapū o te wā nei kia ea i a rātou, kia tatau pounamu i a rātou. Kei a Whatitiri Te Wake tēnei pūrongo. Ki a koutou o te Whare Pāremata nei e, tēnā koutou. He rangi mokopuna i Pōneke. Ā, ko ngā mokopuna i tūkinotia i ngā whare atawhai me ngā whare hāhi te aronga matua. E 2 tau ka hipa nō te whakamānūtanga o te rīpoata a te Rōpū Arotake Matua, ā, ka whakakao mai ngā mōrehu me te āki nui kia whakamanahia ngā oati. It's almost 2 years since the tabling of that report and in November it's 2 years of the of the apology and what's been said and what's been done are two different things. It's been more than 2 years for us, I think, and we've, we've developed some kind of resilience against listening to politicians who could quite possibly be gaslighting us in some way. Ko ngā minita me ngā mema paremata i noho tahi ki ngā mōrehu kia rongo i ō rātou āwangawanga mō ngā kī taurangi e ai ki a rātou, kāore anō kia whakatutuki. Are those survivors who not only shared their stories through the Commission, but their incredible bravery of coming forward. Whanaketia was a collective effort, an opportunity for us to come from darkness and into light. And in some sense, kei te noho pōhara tonu kē ngā morehu. Te kawe hoki i ngā putiputi i katohia mai i ngā whare i tūkinotia ai ngā tamariki, hei whakamaharatanga ki ngā mana nui he mahi e tārewa tonu ana. A place called Owairaka up in Mount Albert in Auckland where I spent time from 12 to 13. So it actually it, it is taumaha to wear these. Um, I was a yeah, I was, I was a bit challenged with putting it on, um, but I know that it, for me it's a constant reminder of um, the taumaha that's been put on all our survivors and our whānau. E mārama kehokeho ana tā rātou i kī ai, whakahonoretia ngā kōrero, kia kaua e whatia anōtia te kī taurangi. I'm energised by all of those survivors and their courage and bravery, but I'm also really riri, you know, really angry as well. Um, that 2 years on and we're still waiting to see real meaning and action behind that apology. Kāore anō ngā mahi a ngā mōrehu kia mutu. Hei tā rātou, ka koke tonu tae rawa atu ki te wā ka kite i ngā hua. E te iwi, kua waimarie tātou i te whai wāhitanga mai o te tautōhito Māori o te Rōpū Reipa o Willie Jackson ki tā tātou wānanga i te rā nei. Tautī mai rā Willie, tēnā koe, kua roa te wā e hoa. Āe, kia ora Scotty, kia ora. Āe, rō te wā. Kaupapa nui, hei kaupapa tuatahi mā tāua. Ara nōku te hē, nau te hē, nau te hē. Anei, anei, kei konei koe ināianei, kua ea. Kaupapa nui tā tāua hei kōrero mā tāua, Willie, ko ngā morehu o te tūkinotanga i hui atu ki te Whare Pāremata e rua tau i muri mai i te putanga o te pūrongo mō te tūkinotanga i tau ki a rātou. E hoa ki ō whakaaro, me aha te kāwanatanga? Mm, kua kore, tino kore take, e hoa, tino kore take i tēnei kawanatanga, tino aroha au ki, ki ngā, ki ngā mā, um, ki ngā mōrehu i tēnei, i tēnei wā, Scotty. Uh, kāre te, i, i te kāwana i, i whakarongo ki te, ki te Komihana Kīngi, e, e hiahia ana uh, ngā mōrehu ki tētahi atu kāwanatanga motuhake, ai Scotty? E, engari kāre tēnei kāwanatanga e hiahia ki te mōhio. Koira tā, tā, tā rātou tino hiahia. Engari kore take rātou tēnei kāwana, kāre rātou e, i whakarongo. E pouri ana ahau ki, mō ngā mōrehu, Scotty, i, i te mea he kongakonga nō iho a, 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 a rātou, ai? Kāore he tika. E tika me mihi ki a rātou mō tā rātou kaha me tā rātou maia i tēnei wā. Mm. E, e mihi ana ki a koe i tēnā whakautu, Willie, me te, me te kī ake, he māia, he māia ngā mōrehu nei, ā, e, e kite ana i te māia māia o tēnā, o tēnā, āe, tino māia rawa atu. Kaupapa tuarua, Willie, kua hono tō hoa o mua o Reipa, tō tāua hoa o mua, a Rino Tiri Kātene, Ki a Aotearoa tuatahi, pēhea o whakaaro ki tērā? E hoa ka huri pea tona whaea kēkē ai i roto i tona urupā pea Scotty. Mm. Tika. Aunty, uh, Aunty Whetu Tirikātene, ai, ai, uh, ai, uh, oh, tino ohorere e hoa ki te, uh, ki te kite tērā. Kāre au mōhio Ā, te take mō tēnei, e tino, he tino hoa a Rino ki a au, e rerekē tana whakaaro, pouri, pouri ahau i tēnei wā, i te mea e mōhio tana mahi i ngā wā o mua mō te kaupapa Reipa, hei Minita mō tā Pāti Reipa, hei mema mō te Pāti Reipa, tana whānau, he tino, ko tana, tana whānau, te whānau a Rino, tino rongonui tēnei whānau i roto i te, i, i te Pāti Reipa, Engari he rerekē ōna whakaaro i tēnei wā. I pānui au tana, tana kōrero i roto i te pēpa ki a, ki a Rino, kai te tino, koina, koira tana, tana kōrero, kai te tino tautoko taku whanaunga Shane me, me, me taku whanaunga Winston. Oh, ohorere au ki te pānui tērā, e hoa i te mea, e hoa, He tino whakamā a Winston e pā ana ki tō tātou reo Māori, Scotty. Kāre pīrangi ia ki te whakarongo ki te kupu Aotearoa. E mōhio tātou tērā. Kei te, kei te whakahē whakaparehako te Tribunal, te, te kaupapa e pā ana ki te Treaty. E hoa, Rino, e oho, e, e oho, brother. Kāre mōhio au tō, tō rautaki i tēnei wā, engari, oh, Kāre, he mikiaki ia pea i tēnei wā. Haere ki te kōrero ki a ia pea, Scotty. Kei te kōrero tāua mō ngā tāngata o mua o Reipa, kei te kōrero tāua mō Winston Peters. Tētahi tangata i roto i te rōpū Reipa i ngā wā o mua, ko Stuart Nash. E mōhio ana tāua kua rihaina ia i ngā, ināianei nā tana kōrero whakatoihara i ngā wāhine. Mēnā kua rihaina ia mō tērā hapa, mō tērā hē ōna, Me rihaina hoki rānei a Shane Jones, a Winston Peters rānei, e hoa, mō te kaikiri ki te Māori, mō te kaikiri ki ngā Īniana, me rihaina hoki tētahi o rāua, nē? Āe, āe, tautoko tō whakaaro, Scotty, āe, he tika tērā, tērā kōrero, i te mea hoki i rongo mātou tana, te kōrero a Shane e pā ana ki ngā Indians i ngā tau, i ngā wiki kua pahure, He nui tana whakahē whakaparahako ki te Prime Minister o te whenua o India me ngā Indians, tana kōrero e pā ana ki te butter chicken, ka, kāre pai! Ahakoa katakata ētahi, kāre mātou e whakaae me tana kōrero. E tika, Mēnā pai ana mō Stu Nash, pai ana mō Shane Jones me Winston Peters. He rerekē te whakaaro. Ki ahau, kai te tino mataku tēnei Prime Minister ki te kōrero e pā ana ki tērā kaupapa. Engari, āe pono, tika, koira te huarahi tika mō Shane me, me Winston, haere, kua tae ki te wā ki te haere. Tautoko tō whakaaro, Scotty, kōrero ki a Shane e pā ana ki tērā. Ka whai, e mihi ana ki a koe, Willie, e hoa, he rawe te kōrero ki a koe, me hoki mai anō koe. Ētahi wā, he uaua te whai atu i a koe nā te pukumahi i roto i ngā kaupapa katoa o te kāwanatanga, engari tēnei rā kua wātea mai koe ki te karere me taku āki i a koe kia hoki mai anō koe ki te kōrero ki au i runga i tēnei kaupapa ātaahua nei i runga i te karere a tōna wā, nē? Āe, ok. Ka pai! Kia ora Willie, mihi ana. Ka pai Scotty. Mai, mai tērā minita tautōhito, o mua, ko Willie tētahi o ngā minita o te kāwanatanga i ngā wā o mua, engari ka huri ki tēnei minita āhua tauhou nei i tēnei wā nei, ki te minita whakawhanake Māori o te wā, ki a Tama Pōtaka, nō reira, e te uru tapu nui o Te Auti Kāreti, mihi ana ki a koe, tau mai anō ki te karere e hoa. Kei taku kākahi whakairoiro kānohi hōmiromiro e mihi ana ki a koe. Hū, te kākahi whakairoiro nō Ngāti Whakaue, tēnā kōrero. Mihi ana ki a koe, e te rangatira, e tama. E hoa, e hia tau ngā iwi me ngā kaunihera ā-rohe e whiriwhiri tahi ana i ngā whakaaetanga i raro i te whakahono ā-rohe. Ana, ka haramai koutou, te kāwanatanga o te wā, ka whakakorengia e koutou. He aha ai, e te Minita, he aha hoki ō kōrero ki ngā iwi e whakapapa atu nei koe? E hoa, ko te Tiriti o Waitangi te tūāpapa o tō tātou whenua nei, o tō tātou motu nei. Me te mōhio hoki, ahakoa ngā piki me ngā heke tae noa ki tērā tau, e waru noa iho ngā whakataunga pēnei te āhua te mana whakahono ā-rohe. Engari whāia ngā hononga me ngā wanaungatanga i waenganui i ngā iwi, i ngā hapū me ngā kaunihera kia kore ērā hua e ngaro ahakoa te tahuritanga mai o tēnei ture. Ā, me te mōhio hoki, iti o ēnei mana whakahono ā-rohe, ēnei whakataunga, kāore i te āta hāpai i te rangatiratanga a te whānau, a te hapū rānei. Engari kei hea ngā taunakitanga? e tautoko ana i tēnā kōrero āu. Arā, kāre ngā whakaaetanga i raro i te mana whakahono ā-rohe nei e whai hua ana. Kei hea ngā taunakitanga? Kāre rānei koutou i te rata ki te Māori, ki te whai mana rānei o te Māori ki roto i ngā whakatau a ngā kaunihera ā-rohe? He aha te kōrero tika e te Minita? Well, kia whaiwhai mai koe i ngā kupu kōrero a Ned Sykes ki runga i a Pukamata, ka kite hoki i tana auē ki ētehi o ngā āhuatanga o ēnei whakataunga mana whakahono ā-rohe, me te mōhio hoki, kāore i te āta hiki, i te āta whakatinana hoki i tēnei āhuatanga, tikanga hoki, arā, te rangatiratanga a te whānau, a te hapū rānei. Engari kua whakawhāiti katoahia Ā, ngā kōrero i waenganui i ngā kaunihera, ā, i waenganui i ngā kaunihera me ngā Māori, Ngāi Tāua nei, ā, ki ngā iwi anake, waiho ko ngā hapū. E hoa, ko tā te anga whakamua o tēnei pire, ā, ko te whakangoikore hoki, ko te whakangāwari hoki, hoki, ā, i te mahi i runga anō i ō tātou ake whenua, ā, kia whiua atu te tēpara kākāriki me te tēpara whero ki, ki, ki wāhi kē. Mēnā kei te whakakorengia ēnei whakaaetanga i raro i te kaupapa o te whakahono ā-rohe, he aha te kaupapa ka whakatūria e koutou hei whakakapi ake i te whāwhārua o ēnei whakaaetanga kia, kia whai mana tonu ai, kia whai wāhi tonu ai tēnā iwi, tēnā hapū o tēnā rohe, o tēnā whaitua ki ngā whakatau a ngā kaunihera ā-rohe? E hoa, tuatahi, ko te, ko te Tiriti o Waitangi me ngā oati i roto i ngā whakataunga Tiriti. Kei reira hoki te tiara. Tuarua, kāore e kore, kāore e roa, ka kite hoki i, i tētehi momo whakataunga, arā, ko te Iwi Participation Agreement tērā e kōrerohia nei e Minita Pīhopa, ā, hei ārahi hoki i te mahi ngātahi a ngā kaunihera me ngā iwi e kuhu ana ki roto i ērā whakataunga. Tuarua, e kore e taea te whakawhērohoki hoki i ngā mahi tiaki i ngā pā, ngā wāhi tapu me ērā atu āhuatanga. Tāku i tēnei wā, kei te mau whenua tātou a Māori mā, a iwi mā, a hapū mā, a whānau mā, ā, ki te whaiwhai tātou i te tēpara kākariki, i te tēpara whero, kei whea kē mai te rangatiratanga o tēnā, tēnā āhuatanga. Mehemea he manu rere koe e te Minita, Ka rere koe ki te rangi ka titiro iho ki ngā mahi kua mahia e tēnei kāwanatanga i te nuku o te whenua i roto i ēnei tau nei ki te Māori. Me te kī a te Māori, kei te tāmi tēnei kāwanatanga i a tātou me ō tātou tika. Ka titiro koe ka whakaaro ake koe, nā te mahi a tēnei kāwanatanga kua pakari ake te whanaungatanga ki te Māori i raro i te Tiriti o Waitangi, nā tēnei kāwanatanga rānei kua ngoikore ake te whanaungatanga i waenganui i te Māori me te kāwanatanga i raro i te Tiriti. He pātai, he wero manuka takoto tērā, ā, kei te tau mai ki mua i te aroaro o te Minita Māori. Me tāku e mea ake i tēnei wā, kāore i kō atu mō tēnei kāwanatanga ki te whakapūtea i ngā marae. Kāore i kō atu ki te whakatahuri i te ngaromanga o ā tātou tamariki ki te kura. Kāore i kō atu, ā, ki te whaka, ki te, ki te hāpai, ki te whakapiki hoki, ā, i ngā pēpi e whai ana i ō rātou rongoā kia rua tau mai, kia toru tau mai te pakeke. Āe, he take nui kei mua i te aroaro o te tangata. Engari, kua kite hoki i ngā mahi whakataunga kerēme a Paora me te Koura me ērā momo āhuatanga. Kāore e kore, ā, ahakoa ko wai te kāwanatanga, ā, kei te tautohe mai, kei te kōhete mai. Engari ka kite hoki au i ngā hua nui kua puta atu i ngā tau e toru ka pahaere ake nei, engari kei te mōhio hoki ki te auē me te āwangawanga a tēnā, a tēnā, ā, ki ētehi o ngā takahitanga, ā, kua, kua kitea i tēnei wā tae atu ki te pire mātāpono Tiriti. Koa katoa ana te ngākau he pokohiwi kaha ōu e te Minita i te mea ko koe te pokohiwi kaha o te iwi Māori i roto i tēnei kāwanatanga e whirinaki ana mātou ki a koe kia kawe koe i ngā tūmanako o mātou katoa ki mua i te aroaro o tēnei kāwanatanga me te pakanga mō te mō te oranga tonutanga o te iwi Māori i roto i tēnei whenua. E mihi ana ki a koe e te Minita, Tama Pōtaka, te rangatira, tēnā rawa atu koe i ō kōrero i tēnei ahiahi. Ki te hoe tāua, ki te hoe tātou. Tēnā koe. Rawe. Ka pai. E mihi ana ki te Minita, ki a Tama Pōtaka, ko tōna kaha, ko tōna māia ki te takatūeke ki muri i a tātou te motu whānui i runga i te karere ia te wiki, ia te wiki. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, kua rāpoi atu ngā kaiārahi ā-iwi o Te Hiku o Te Ika ki te Whare Pāremata ki Te Whanganui-a-Tara ki te hāpaitanga ā-tau i te taumata rangatira e kīia nei Te Hiku Social Accord. Hoki mai anō ki te karere, ko Te Hiku Social Accord te kaupapa i rāpoi atu ai ngā māngai o Te Hiku o Te Ika ki te Whare Pāremata i te rā nei. Koinei hoki te hui tuatahi a Mike Te Wake hei hea hou o Te Rūnanga o Te Rarawa. Tēnā koutou e mātakitaki mai nā, kei Te Whanganui ā Tara māua ko tēnei o ngā rangatira, ko wai atu ko te heamana hou o Te Rūnanga o Te Rarawa, tēnā koe Mike Te Wake. Tēnā koe, tēnā koe. Hoi nō rā, he aha te take kua tō nei a Pāremata i a koe ki konei, ki ēnei o ngā tepe, ngā hōro mana nui nei o te whare miere? Ā, i raro i te mana o te tatūnga o ngā iwi o Te Hiko o Te Ika, ā, ki roto ki taua kaupapa rā, ko te Social Accord. Nō reira, āe, ko tae mai Te Hiku o Te Ika, ā, ki tōna upoko, ā, ki te whakawhiti kōrero. Ā, te whakawhiti, ā, kōrero, whakaaro, ā, ki ō tātou nei, ā, hoa, ā, ki roto ki tēnei mea te partnership. Nō reira, ā, ko tae te wā, ā, ko tau atu mātou kia tukuna i ngā whakaaro, ā, ngā āhuaranga i te kāinga, ā, nō reira ko te hiahia o ngā iwi ki te noho tahi me pēhea tā tātou, ā, hoatanga, tā tātou hoa, hei whakamana i tērā hoatanga, ā, ko tā rātou, ā, tuhinga ka noho e rātou me tēnei mea, ā, te hoatanga kia whakawhiti kōrero, kia whai oranga mō ngā iwi katoa. Ana, kua tae mai koe mō tēnei kaupapa e kīia nei ko Taumata Rangatira. He mea e whakatinana nei mā roto mai i te whakataunga e kīia nei ko te Social Accord. E ai te kōrero, arā ngā relativity clause, engari mō te hiku o te ika, ko tēnei Social Accord ko te he tangata settlement. Pēnei me te whakatauākī rongonui nō roto mai i ahau o Te Aupōuri, he aha te mea nui o tēnei ao, he tangata, he tangata, he tangata. Nō reira, ka hui koutou, ā, me ngā minita o tēnei whare, ā, arā ngā kaupapa huhua ka kōrerohia, engari, he aha ngā kaupapa matua ka horahia ki te tēpu? Ētahi o ngā kaupapa me whai oranga ki ō tātou nei uri, ko ngā rangatahi, ko te hunga hiahia whai mahi ki roto i te, me wērā o ngā mahi whai tohu, nō reira, ko te kaupapa nui, me whai i ngā mea papai mō tēnei mea te infrastructure, ā, anō nei, ā, kia whārikihia tētahi kaupapa i te kāinga, ā, ko Whiria Te Muka, he kaupapa tēnā e āwhina i ngā whānau katoa e noho i raro i ngā pēhitanga o tēnei mea, ā, te pī. Ā, nō reira, he nui, he maha ngā kaupapa, ā, e whāriki ki runga i te tēpu nā rātou, ā, e whakarongo ana me pēhea tā rātou āwhina. Engari, kia kaua tā mātou hiahia kia haere pēnei ana, engari me pērā ake. Ā, nō reira, koira te hiahia o ngā iwi o Te Hiko o Te Ika. Ana, ko tēnei tō wā tuatahi ki Pāremata nei e kōrero ai koe heamana ki te Minita, rangatira ki te rangatira. Nō reira, e te rangatira, he aha tō pae tawhiti mō tō iwi o Te Rarawa Kaiwhare, ā, tō whānau, hapū, iwi o Te Rarawa Kaiwhare. Hoi nō, i runga i tō kōrero mō tērā whakatauākī, ka tīkina, ka kapohia e au tētahi kōrero nā taku tupuna a Whina, ā, i tōna wā, ā, I te rapu tēnei mea te oranga mō tōna ake iwi. Nā, ko māmā ake tana whakahua, tana whakautu. Ka noho Te Rarawa ki, ki runga tōna ake whenua, ka ora. Ka kōrero Te Rarawa ki tōna ake reo, ka ora. Ka kai Te Rarawa ki tōna ake kai, ka ora. Wē, tērā rautaki, ā, kia whai ake i te, ngā piki me ngā heke, engari he maha ngā hua o roto ra. Hoi nō rā e te rangatira Mike Te Wake ko pau te wā ki a tāua e te heamana o te Rūnanga o Te Rarawa. Tēnā koe. Hoki atu ana te rākau kōrero i ai ana kia koutou kei te tari, kei te karere. Ka rawe, e mihi ana ki a kōrua tahi Hārata Brown, kōrua ko Mike Te Wake. Tēnā kōrua, ā, ko ake nei ko ngā huarere o te wā. Iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Koinā tātou kohinga kōrero i tēnei rā tūrou Hawaiki.